Buscando precio del alimento de la perra, encuentro esto, muchacho. Perros veganos. Alimento para perros veganos. Explícame en qué momento de la vida, en qué momento del raciocinio de un perro se vuelve vegano. Que le tiraste una costeleta y dice, no, flaco, ¿me puedes tirar un pedacito de rúcula con zanahoria? Porque me revolví vegano. Andate a la con... Yo le llevo eso a mi perra, me mira con una cara como diciendo, ¿qué mierda haces? La concha de tu madre. Vegano, un perro vegano. Comprate un hámster, la puta